Gusii. Biamono kigimu mwanchumu ligilia wa television ya Ndizi TV ni marobende ngia tukumire na kaika asumurubilio yo wokoletera mangana mayana magahaye asumurubilio ubweke umbu rero nigochire chitariki 25 setu cyumutinyu kyanda umwaka w'ikiri 2022 nigo mwaka ugenderete gusukana bwigo mutinyu yo nigosire gwikomwari ukigima bono na mangeli abiriga korekana ikurwalia gakiete gwikemaragoba yabono nabasaki baito nigo baenda chinsinyo chonsi chorogongo Gusii sugusu mocha irianye nabo sonko lyo kwenekia buna bakobekiramo ali akorengete ayem na manyegetinge na ukomanya sentira yubikirano litugolia rero muno maitere botambe nigo togoso asumurubilio bwa mangana maya asekingesegia kabirto magoso asumurubilio bweke umbu oyo bahiro murubilio o chire nkumakigima oyo togukwanira igoro ya mangana siasa litugolia rero omugeni yone nigakoro kwa omungina Rachel Tundo oyo bolia ekirogo kyobo women representative kurase county ya Kisii na ncheisana kolende na rengo chariga gatukwanira mange ekubwatikana na mangana ya siasa na boigo na mangana nominations munabagago kolekana ndokwanire mangana ya serikali enya eyo yabete geko chorwa bwilitukulegoro no muraibwense muske William Ruto oyo choleta basubati batana babere gucyagoterera ci wizara aho jinga kiecho aba ngina batana babere mbacho ruko baba governor aine gatia mangana ali ngitabangina asensemo ya siasa na bwigo na yanda mange ayo togo chigo kwanera emaragoba yabono jinga kiechi ngantaito eli bageri gokwarigani yakigima eliobe nenche ego ikomo elio inde tunyale kwimanya senchira yobe kirano aseke akakerebusyo nkoire na ndeli inde tuchaka mangana maya asenchire ndonge kigima. We are kigima mwanchumu ligilia sokwera libakaliao ko museke nindo kiao lituchaka mangana maya sinchire jubekirano asobwamo uguikatu akolira oli ogonkonya okoletera mangana maya sinchire jumuno bwimanyiririo ligakuru kwa Joshua Uta inche ligonkuru kwa John Kebati nigo tugochakira amangana kubwatekana no gochorwa kwa waziri guchese serikali yenye serikali yomurai wense ogatano osubwentunde agatano muske William Ruto asaba saibake kurwase bunge ye se constituency ya Nyaribari masaba nigo bono bagokeire oyo kabiro mu jumbe bwensemeyo nabuigo uyo bechoru nomini uchokobo mu waziri ebwe wizariri yegisemi omuske Ezekiel Machogu nigo batebere muna nigo baokere gitambo kire kikimana kumobolia jinga kyarashikoira ewizare yo abarusiri yororo mu rubiro CBC oyikorengana na borobwo batabwati bumanyibonde bwensi kubwatekana abuno gokorekana osakito Vincent Onyancha nigaire bagali yagana ukoriganiria oroboti ruwa senkere yo bikirano kuna mtu mjinga hapa Gusii imora barusho basoku imora turushi ya matobe ime mwanjire rutagambe nionyesha kwa mkono na Kisii mnasemaje? Abasaye kurwe bunge ya Nyaribari masaba imeye county ya Kisii ni goba orokirio mogokobo asogo choro kwayo yo kabeiro mu bunge bwenseme yo Ezekiel Machogu eliogo chikobo mu waziri bwegisemi na kwereli bagalia ya Professor George Magoa elitalia ye ni goregati ya marieta ya bawaziri ase serikali ya ye William Samuel Ruto obo CS we education tugera limbu ya mono kabisa itali na kerengo ngatomo manyeta no muntu akore gaciengia ntumanyete bono nga sector ya education inkorambuke omweshimiwa William Samuel Ruto ntua mwanjete tukamwachi kura ku Gusii
na ando tokoreire gintu kirekia otochorere sekeri machogo mbia mono asomu omweshimiwa ito president yeto William Samoei Ruto wato etekerogo nyari bali masaba mbia mono nigo chinga kichwa muganiri machogo gochia kumulekera mono chiskuru ase bunge ya nyari bali masaba na nene niko baganiri CBC gotuguterware sekeri machogo ligentege tangani ntage totokorere origereria barimu nyari bali masaba banyore abana banyora abantu bayisaine origererie skuru kitabwati cye birasi kirosi gwe birasi ebyo igora nali kumusabanga asensemo ya CBC bino lyo monna gwenzo itatero bya igendekenege kongu ya sumbwira abayuri abange twasinyirwa ku understand abantu baita abange bakora nche monene na bukulire gentekyo orenga na intwentole asoka bakorupia etogo getama gokoite mano mangana CPC aron totageti CPC twayekanire igo totageta abana baito 844 egente kanene ntagete sekeri matogwato konye CPC aina roka tobwate inyare ko beko ruoro BBC inyare ke gosira so that abaibori bane wale obogimo bwororo oribwa 844 buna twanalete boigoni kuba muganiri machogo gotugutera rokoni wechi uniform achi skuru gati ya yanda mange ni maito na chato konyo so na bantu bane achogu tigari gereri chibundi mono chis uniform chitie kuonere we skuru jone endo ya kabera ngoteba machogu tigari gereri chiskuru abarebi abantu bari abarebi bari achogu ntomaite asia empaka konyo so na bantu nigo bona toko ya nelimbi mono president yeto Samoei Ruto asega ashakorete na into abagusia togo yete yamo kama itera nyari masaba yose bya macho ujiskuru chiri chitaro siri tara chiskuru josi bi chirosi wa mangane chipasari chibwatiye ekyo getikarete bono no kurigerere gose bunge ne chigoetia muleti ya bawaziri abo babete bagochorwa na William Samoei Ruto anase serikali yaje ko reporter ya Ndizi TV etera nchinkoro kwa Vincent Onyancha akira tutigarite soroboti runde erubwikainoruo magagayi yukabeire omujumbe bwensemo uzi constituency ya Nyaribari Masaba omusikizi Kiel Machogu gochorwa buno munomini bwochikobo muwaziri aze wizara yigisemi umulike ito bwamangana maya Mildred Momanye nigaireli bakalia na kurigereria obugima bwaye bwa siasa ekuruwa keraye swete igoikabono nyororoboti oruo asinkire yubwikirano nigo aiboletwe ime Nyaribari Masaba county ya Kisii buna mwanonde bwansi Ezekiel Machogu ombaki nigo bono abeire omwaziri omochore bwechisemi asense ya Kenya magega yokorari wano murai bwense Dr. William Ruto aboigoro Omoske Machogu obeire negesio gyokorwa obokoreri ase serikali chonsi inyechi yaetire na waigone serikali ya Dr. Ruto nigo abete omobunge Nyaribari Masaba ase ntunde yemo ase amobwete Elijah Moidi wetera ekiama kya National Agenda Party of Kenya abwo omwaka bwechiribu 2015 na ibere ase aenegetie amagendero atalimake ase boigo aboria ekerogo kyobo gavana ase county ya Kisii wetera ekiama kya UDA ase kolende abugwa no mugavana Simba Arati wetera ekiama kya ODM. Minister for Education Ezekiel Machogu, Minister for Energy and Petroleum Davis Chirchir, Minister for Youth Affairs, Sports and Arts, Honorable Ababu Namwamba, Minister for Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development, Simon Chelugui. Omorai bwense nigo araletie amalieta ya bawaziri aboigoro magega ya egotianigwa amatuko 14 aetire eliokorwa obokoreri gochiase abakenya ase orogongo rwa Nyanza
korwa Gusii county ya Kisii nigo yaetwe ekero kya waziri asensemo yechisemi omoske Ezekiel Machogu Ombaki buna omwaziri omochore kigyatigarete na marieta yogo ikigwa ase ebungerene elio achikolingoligwa na babunge magaya gotianigwa on the Kenya Kwanza plan. I wish them well. They will now proceed to Parliament for the exercise in Parliament so that Parliament can approve and give me the opportunity to finally conclude the appointment and get each and every member of this team to work. Yungo reporteria egeta seni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi. Abamenyi bake kurwasi county ya Nyamira nigo na borobu barure birengeri byabo kubwatikana no guchorwa kwa waziri abo bete bakurarigwa litukuregoro no murahibwense muske William Ruto kurwasi nyumba y'oburai ya State House ime y'umucu Nairobi museke ito job mangi kurwasi county ya Nyamira nigo boronera twariganiri roboti rwose nchira y'ubukirano maiga yomuteneneri bwense Dr. William Ruto gochora aba waziri nigo aba Kenya bagenderete kurwa ebirengereri byabo naira egetambukiri gotarira abamenyi be county Nyamira asebarwa ebirengereri byabo igoro yobochori bwakoretwe na Dr. William Ruto uchaguzi wa president ya korte kulie goro ndoche ngambu ya chagete lakini swali mo ndoche nga ase vijana tatonyuri tuya egati yabo mbachengera obochori bwakoretwe no muteneneri bwense Dr. William Ruto igotogote abagase ase serikali enene mbuya yatochorereta abantu bale chief minister na bono Machogu twama education ensemo yende mbarwa ebirero asokweba county Nyamira asebamosaba chiko baligereria sebirogo binde kwa mononje ngote wasinginje serikali enene mbuya serikali yachoretwe nonye andikero kende ntoirio bo minister buna twaganitie gukochorerwa ento to sadankelinga asebyo byatigaire na ntomoto compensate andu Nyamira county erire to equality asaba subati mbamo mochia asogotaikerania eira yaye na kumusaba chiko bainyora abasubati ababake egere baro cabinet ya batnyora kere eneo baike bibi amisi bibeka baika amisini lakini omweli oya baike tia amisini abantu bachorira barabake walitusahau kama wa mama wadogo ambao wanaweza kusimama kwa cabinet. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba angetuangalia kama tunaanza na bottom up kama sisi wa mama tulisema kwamba bottom up kiara jorta bantu 22 lakini aba subati ajorta basubati 7 boka kubonto ale kubolinga twara garanga gento kirita korete gender balancing abamenyi bale asekerengo gyanse abakoro kwa chihasla mbarwa ebiroro achiko bainyora asebirogo bitigarete tuna ba di bottom up tukaranga mbyasa na cha tuchari abantu abainse lakini buna ingendo cha tuchariti abanta ete birogo mbali abakuba baengetigas buna bona asebirogo bitigarete igotoko saba in fact yali gelecha sora buna bona asinyamire yaita anyore no mwana boda boda yomo amo na dina tutura bali presented igona litura ngoturigereire asenjere ngija nje no mwalimu nde CPC na nkongwere asentwa abalimu na abana it's very expensive banyirigereri buja bose bayirani system eri yakale kurwa se county Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi gotigana no roboti rwa job mangi kurose county Nyamira kulangana n'ibirengera ryobo amenyi be county yo igoro yo chorwa ko waziri nigo na bro bataba kuri county ya Nyamira nigetigire manga tanyore mu waziri ne county ya Kisii yo kanyore teribaka yo kanyoro mu waziri uyuro mu waziri Ezekiel Machogu igona bro nkoboli bale libageri gotigana na yubono nigo tugukwanira igoro le yiri tukuria lero eliri alingeri tukuria World Safe Abortion Day guseri tukuria kurusubuli to asenchire renkia sababu atani aho beso kena kurubirengera byabo kubwatekana nengane yo Esnas Nyaramba niga kurwa se kiombe kilikia Young Women Democrats ulinere boigo okwanera egetesini kya Ndizi TV na kurwingana yaye kubwatikana nebirenkeryo biriya bigukwanirwa kero umuntu gosego tebekana buna World Safe Abortion Day
ko bari tuko rio korusio borito toroga nga World Safe Abortion Day does not mean nga kiro mwana ule murita genda chikorusio borito. It is supposed to be safe. Safe means either what a medical problem usemiaka ya etreika ara imukio mwana bakatam. So nto chaka nganga nya World Safe Abortion Day dirororo bono mwana onde bwansi na bako no nya general ya ruswo borito igento gari kyangu happen last year. Abortion is a crime in Kenya. Di tukeliga ndito bwento ko babondisa nga yaikire bono nga piras mu mwana yakorwa abortion. Gusirasi mu mwana ujo iga ende yerusigwe. Inte kiagero rusigwe nande nga kiakorusigwa. Nekara korusigwa tali bitago chigotongwa. Airu nyagitari medically bakorengine gwenerete batebe reason barusirie because no one ntwa kantora ikinga tanyore ngare ko bakorusia singe chota tokoro kuka bana bere ne skuru munyagitari oyi bakarori tukori tambe ntaete ko aje abaiboli mostly abaiboli bari totanga omwana gakwa murito igonko enda morusia singe ncho ngotagonsaririe leta afadhali omwana yanyoro omwana asu no goto mambitaje gukorigerio yonde gukomarusi rero mambia chariyo nando morusi by the time gocha ko muswati utata kwenda mwaje nkiago cha kwerere familia yaje nkiago cha kwerere mugako yangine zawadi abana nabwe zawadi tokwana na ngambia mona se kwanda tata seino kwangero bogima bono rene je tiganko omwana ngine zawadi so tochunge sana nto basa ko misinterpret litukeliga tolibeke litukuri ko rusio bolito bonde bwansi boli bororo obolito boka boko rusigwa boli bobwato mochando obogo iteka gosumoroche ngomwana oyo na togenda bakali tukori omoiso mwana otakonyara okarakendigansi omwana ega the end of the mwana barakwe goso omwana oliakwe so ntaete korwe warning eyo nga to basa gotema okarakendigansi kere isiko yeli chiko ayo kagendrete omuraibwense akenya muzike William Ruto litukura lero ni gaumirana ne chibengi chia KCB ne bengelia ya NCBA na boigone company iyo kwena na osoberani bwa mangana ya Safaricom elio ukwarira se bakurigelia igoro yogo chakobeka buya chibese chokona nwa cha makabeso asumurubilio bukobekwa abantu bali basinyurugwa kana makabesa bose kyombekeri gusumurubilio CBC o CRB boigo nigo agania abantu bali bakonyora wanse ti basekohegwa gosebahegwe echibese cha makabeso elibanyale kwegendereria ase obonchuria bwabo bulia oboke. Instead of blacklisting, we can have a graduated mechanism that allocates rating on every citizen that is borrowing in the manner in which they have borrowed and in the manner in which they have paid back. That happens even for countries when we are borrowing money from IMF, from the World Bank. That is a universal principle of rating people on, or scoring people on matters credit. So that development is a very positive development for the millions of Kenyans who suffer great loss. They are excluded from formal borrowing, and they are also excluded from many other things. Some people lose jobs. Some people lose opportunity to be hired because when they are asked to bring their credit listing status, if you are blacklisted, then you are told you are not a very good person. So that will now redeem close to 4 million Kenyans, and I want to say to Safaricom and your partners, you're walking in the right direction. Chinga kichwa mokonyi bumuraibwense omuskeri Gachagua ni gobono aganirie ababwatani kurwase sekteria yoburimi kubwatana na serikali chichi county elio gukiribirengo byobureme nigo ainekirie buna abalimi bechae mbachi gukorerwa emechandeli yonsi babire bagwetera nabwo gukuba boria bari bachuka chorwa sibirugo byobo ambassador bonse chise kiri baragende ebaliye echiro yebimeli agose ye echa